Re rata hore setjhaba sa heso se hlokomele hore ge le dihloho tsa ditsi tsa dikere tsa tshireletso tsa naha ya Lesotho tse apesitsweng boikarabello ba ho baballa kgotso le botsitso ba naha, re iphumana re tlameha ho hlahella ka pela lona le lebeng ba rona ho le beha leseding ka diqholotso tse tobileng naha ya rona matsatsing ana, mme tse bonahalang di tsitsipanya le ho beha kgotso le botsitso ba naha tsietsing. Ho fihlile tlhokomelong ya ditsi tsa tshireletso hore ho na le letsoso le matla ka dihlopha tse fapakaneng tse ka ntle le ka hare ho naha ya Lesotho. Tse ding tsa dihlopha tsena di bonahala di le letsholong la ho sebedisa mekgwa e reretsweng ho tswa tlase boleng le metheo ya kgotso ya setjhaba sa Basotho. Mekgwa ena e sa amoheleheng ha e tsitsinye metheo fela, empa e beha tsietsing kgotso le botsitso ba naha ka kakaretso, le hona ho tsitsipanya dikamano tsa Lesotho le naha tse ding, haholo naha ya bohaelane, e leng tsona tseo ka molao di behilweng bodiseng ba rona ka kotloloho. Re fumane hore se seng sa dihlopha se ipitsang malatanaha se kene letsholong la ho hohela bana ba Basotho ka ntle le ka hare ho naha ya Lesotho ho kenela kwetliso e bitswang ya sesole e tshwarelwang ho a mang a mapolasi naheng ya Afrika Borwa. Ketso ena e na le matshwao a hlakileng a kgahlanong le molao wa naha ya Lesotho, e ka sitana le ho tsohela mmuso matla. Sehlopha sena ka boswele bo bohle tlasa botshehetsi bo bonahalang e ka nna ya ba bohlaha dinaheng tse ding, ba ikeme lepaketla ka thetso le bokgopo ho hohela bana ba Basotho e ka sitana le batho ba bang ho tloha naheng ya bohaelane ho ya kwetlisong hona RSA moo e leng South Africa, e rehelwang ka hore ke ya sesole se ilo lata naha. Ntho e makatsang ditabeng tsa batho bana ke ho hloka hlompho le ho tanakella lelapa la borena bo boholo ba naha ya Lesotho ka ho tlaka le ho hobosa motlotlehi ka dipuo tse bohla le mahlapa. Hangata ketso tsena tse madimabe tse bileng di leng kotsi di etswa ho sa natswe melao le melawana ya tshireletso ya naha. Re utlwile le ho hlollwa ho sibolla hore baetsi ba ka sehlohong ba diketso tsena tse madimabe tsa bokgukguni ke batho ba bang ba hlahelletseng ka mahetla ka hare ho naha ya rona, bang ka dikerekeng ha ba bang e le bahlomphehi ditho tse kgabane tsa Palamente ya Lesotho ba tlasa kano ya molao wa motheo. Ho ke o hlake ho setjhaba sa Basotho hore re le ditsi tsa tshireletso ha re kgahlanong le tabatabelo ya Basotho ya ho tseka ho buseletswa ka molao seo ba dumelang e le sa bona, empa re emiswa ditlhokonyana le ho qholotswa ke sebopeho le katamelo eo dihlotshwana tsena di bonahalang di nkile e leng ya ho tsitsinya kgotso, botsitso le boiketlo ba naha le setjhaba sa Basotho. Ka hona ka le ditho tsa tshireletso naheng ya Lesotho e buswang ka molao, re keke ra dumella ketso efe kapa efe e ka tsitsipanyang kgotso, botsitso, tshireletso le polokeho ya setjhaba sa Basotho. Re ipiletsa ka matla le ho hlokomedisa baetsi ba ketso tsena tse madimabe le ba kgemang le bona, be emisa hanghang molemong wa botsitso le kgotso. Re boela re hlokomedisa beng ka batho bana ba ntseng ba thetswa e ka sitana le ba seng ba thetsitswe ho ka tlaleha baetsi ba ketso tsena ditsing tsa sepolesa tse haufi le bona. Re le ditsi tsa tshireletso ka hara naha ena re ikemiseditse ho nka mehato e matla kgahlanong le motho mang kapa mang ya tla fumana a kentse letsoho ketsong tsena tse madimabe tsa boferekanyi, bokgukguni le bohlabaphio ho sa tsotellehe maemo a hae.